Terkadang kita sulit menemukan kebahagiaan. Bukan karena kebahagiaan itu sulit untuk dicari, tapi hanya karena kita sibuk mengejar apa yang kita mau, sampai kita lupa bahwa kebahagiaan itu ada di dekat kita. Nama aku Reina. Revan. Lo kalau mau deketin dia silakan, monggo. Kamu modus ya? Iyalah, lo demennya main gua. Gondong. 140, Nak. 140 itu kan. Reina pernah kesini gak? Pokoknya gue gak setuju ya, lo dekat sama dia. Mau apa lo kesini? Emang lo siapanya, kan? Lo itu cuma orang luar yang gak berhak campur urusan gue sama Reina yang kemarin. Nanti, besok, dan seterusnya. Then prove it! Gue gak punya apa-apa, Nah. Selain kesabaran yang gue kasih ke lo, gue cuma anak sekolah. Dan gue tahu, gue diwajibkan untuk mengerti masa lalu lo. Fabian memang cinta pertama gue. Nah, aku. Gue ngerti kok, Nak. Gue tahu gue bukan Fabian. Ini bukan soal ngerti atau enggak, Fan. Ini soal lo di mana saat gue butuh lo. Lo pernah bilang sama gue tentang sebuah hukum yang tak tertulis dan tak tergantikan. Dan bagaimana hukum itu kan selalu ada buat lo.